fe gychwynnodd e gyda ni fel rhywbeth ieithyddol, oedd nifer uchel, oedd canran uchel iawn o'n rhieni ni yn ddi-Gymraeg, ac o'n i'n awyddus i dynnu nhw mewn ar y safle os ydych chi fel rhiant ddi-Gymraeg yn dymuno darllen gyda'ch blentyn chi gatre. Wedyn wrth gwrs mae yna gyfle i chi fynd at MP3 ac chi glywed un o'r storiau sydd yn darllen stori i chi wedyn ni. Gafyddig Mary Jones. Ond gyda phob gwaith gatre wedyn ni, mae yna didalen ar gyfer y rhieni. A dyma lle ni'n annog staff i siarad gyda'r rhieni ac i ddweud wrth rhieni, well, this is what I'm doing, this is why I'm doing it. These are some extra steps that you can take should you so wish. Beth yw'r fantais bennaf i fi yn yr dechnoleg yma yw dwi'n gallu darparu un profiad i'r plant, dwi'n gallu darparu profiad trwy gyfrwng y Gymraeg fyna, ond dwi hefyd yn gallu siarad gyda rhieni trwy gyfrwng y Saesneg. Mae'n sicrhau bod na agweddau ar addysg Gymraeg na fydda ar gael i rhieni yn y gorffennol bellach yn gwbl y gored iddyn nhw. I fi yn bennaf, dwi'n meddwl, mae e yn gwella'r cydweithio ar rhwng rhieni a staff a phlant. Mae pawb yn ymwybodol o'r teulu yma. Mae'r plant ar y cyfan yn mwynhau gwaith catre. Mae rhieni'n gwasorogi bod nhw'n gallu cael pipyn waith yr wythnos mewn i beth sydd yn digwydd. Rwy'n gobeithio bod unrhyw ysgol gyfrwng Cymraeg yn gallu edrych arno fe, meddwl, oh, yeah, mae bod na elfennau arno fe yn defnyddiol iddyn nhw hefyd. I ni'n ceisio, pryd bynnag i ni'n gallu i adael y peth yn agored, felly'n fwy na weddys i bobl yn weld ar safle a copi o syniadau. You know, it's a really useful link for a new parent. And it's a good thing when you're not a Welsh speaker, just so that you've got a way of sort of learning what they're doing in the classroom. I would certainly recommend that other schools take on the same approach that Ysgol Treganna and Tanreos have done. It's definitely an easy function to use. Mae mam fy'n hard yn trio dysgu Cymraeg, felly maen nhw'n gallu helpu ni gyda gwaith cartref. Ac yna, os ydyn nhw ddim yn siŵr o'r geiriau ar y didalen Cymraeg, maen nhw'n defnyddio didalen rhieni i helpu nhw.